Šta je ovo, majku ti jebem u pičku? Bre, pička ti mater, ovaj grad tebe ne voli, ubiće te neko. Šta ćeš ti u Mađarskoj? Šta ćeš ti u Rumuniji u pički mater? Kažu ovi Beograđani, ej momci, slomte ste malo u pičku vaše matere, milicija straži. Pa ću ja, brate, u pičku moje matere, seljačina i Stare Pazove. Ja kažem njemu kakav je to kursan preživljavanja, šta sad to je, pičku mater. Brate moj, ti svuda je isto drveće, svuda sve isto u pičku materu, treba se snalaziti. Pa idi bre u pičku materu. Nismo mi izgubili Kosovo, mi smo potpisali ko pičke. Neki Galbrajt jebo mu ja mater, ja ne znam ni ko je. I oni su u kurcu koji i mi. U Bosni je bio Novica Simić, jedno govno koje je za godinu dana ugojio se 40 kila. Hajde kurac. Kakav boca, kakav pička matera. Kao da sam znao pička mi matera. Ja kažem mamu ti jebem, kad te ubiju nećemo te daleko nositi groblje, ti blizu. Jebo ga kazino, otkud ja znam šta radi. Šta ću štabu, idu 3 pičke materne. Bole ga kurac da pravi u svojoj kući zatvor. Koji ćemo kurac zatvor? Pička ti mater, nemoj ja da ustane sad ti jebem matera i vadi. Mirko, nemoj više slučajno se ljudi obraći jebać ti mater tako matorom, a u mamu ti jebem kurevnu, pa tebi malo srpskog kurca, idem ja da je jebem mater. Gde si ti kurva? Pa znaš, čekaj bre pička ti mater. Šišaj mamu ti jebem. 6-7 tona novaca odneli u pičku materu i jebeše mater, pa idi bre u pičku mater koje bi mamu svoju prodao za pare, ne znam tatu da li uopšte ima i ko zna ko je njega i pravio takvoga.